Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntxhua leej txhua tus yog. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tau rov los ntsib peb nyob rau saum fuab saum cua, hnub no kuv los coj peb kawm txog phau kev cai peb mus hais tshoob hais nyab hnub no uas yog zaj tsib. Yog li ntawd thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej qee lub sij hawm tig rov qab los nrog peb kawm thiab nrog peb sib cog kawm sib cog mloog ua ke seb zaj tsib no yuav hais li cas. Zaj thib plaub uas kuv twb qhia rau nej hais tias peb yuav nug niam txiv saib niam txiv yuav xaiv neeg li cas tuaj, rov tuaj xauv tshoob ces zaj tsib no ces yog qhov uas peb yuav rov tuaj mus xauv tshoob no yog. Mas yog li ntawd thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tig los mloog thiab cuab pob ntseg los mloog seb peb yuav npaj li cas rau peb ob thawj mej koob no yog. Qhov no no ces yog npaj rau ob thawj mej koob thiab ob tog niam txiv huv tib si. Yog li ntawd peb yuav tsum npaj, vim muaj ib txhia nej kuj paub lawm tab sis vim muaj txhia kuj tsis tau paub thiab ces thov nej sawv daws zam lub txim. Tus uas twb paub lawm no zam lub txim thiab txawm kuv qhia tau tsis ntxawg npaum li cas los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog tus uas nyiam mloog no ces kuj mloog, tus tsis nyiam mloog ces tawm mus mloog nyob rau lwm zaj los yeej tau. Kuv tsis txwv thiab kuv tsis quab yuam nej, yog leej twg nyiam no los thov caw sawv daws ho tuaj pab tib tab los yog subscribe, tsa ntiv tes thiab nias like pub rau kuv thiaj muaj zog ua zaj tshiab. Thaum kuv tso zaj tshiab lawm nej thiaj yuav pom yog tus thib ib ua ntej thiab nej thiaj yuav tau txais txhua txhua lub sij hawm uas kuv tso zaj tshiab no na yog. Mas yog li ntawd peb yuav los nyeem ua ntej ntawm no kab taub hau ntawv loj saud no mas ntawm ib las mas loj ntawd nws hais tias npaj mus xauv tshoob no na yog. Thaum no peb yuav npaj rov qab mus xauv tshoob saib yuav mus xauv li cas na. Yog li ntawd peb yuav los mloog thiab los nyeem ua ke nyob rau lub sij hawm no tau. Yog li thov caw nej cuab pob ntseg plig tig los mloog thiab peb los kawm ua ke rau lub sij hawm no. Thaum uas tog tub Lis Meej Koob rov los txog tsev thiab txhab so rau niam txiv lawm, niam txiv yuav tau nrhiav neeg rov mus xauv tshoob. Niam txiv tog ntxhais los yuav tau nrhiav neeg pab yug ua hauj lwm rau yug rooj tshoob tib yam nkaus xwb li. Niam txiv tog tub, ib tug meej koob, ib tug kwv tij ua tug tsis lug yog cheem tsum, ib tug ua nraug vauv luag phij laj, ib tug ntxhais coj, ib tug mus ua zaub tshwj kab yog cheem tsum. Niam txiv tog ntxhais, ib tug meej koob, ib lossis ob tug ua zaub, tib neeg ua mov thiab pab hauj lwm. Yog li ntawd peb sawv daws cov uas yog niam yog txiv peb yuav tsum tau npaj neeg kom txaus li no. Peb yuav tsum npaj ib tug nraug vauv nrog yug tus tub mus thiab. Peb yuav tsum npaj ib tug niam tais ntsuab nrog mus thiab mus ua nyab luag. Thiab peb yuav npaj, yog hais tias niam txiv cheem tsum yuav yuav ib tug tshwj kab ces peb tsoom npaj ib tug tshwj kab na. Yog niam txiv tsis yuav ces peb kuj cia tsis yuav thiab. Yog niam txiv yuav no ces peb tsum tau npaj na. Yog li ntawd peb los nyeem ua ke tsuas ntxiv nyob rau phab ob uas yog nqe ob ntawm ib las mas no, saib nws hais li cas. Rov mus xauv tshoob no, kab taub hau ntawv loj mas nws hais li ntawd. Lub rooj cob khoom. Nco qab ntsoov na, nws muaj ib lub rooj cob khoom thaum peb rov mus xauv tshoob ntawd nws muaj na. Peb kuj ua ntau ntau zaug lawm ces thaum ntawd ces yeej muaj lub rooj cob khoom tiag tiag. Nej cov uas twb ua dua lawm tej zaum nej yeej paub, tab sis cov no no ces qhia rau cov uas tsis tau ua dua lossis cov uas ua tab sis mas nws ho tsis tau ua dua tej zaum uas nyuaj nyuaj li no. Mas yog li ntawd peb los nyeem ua ke tsuas ntxiv na. Thaum uas tsov tuaj txog tom niam txiv tog ntxhais tsev, niam txiv tog tub tug meej koob yuav tau thov niam txiv tog ntxhais tug meej koob ib lub rooj los rau ob tug tham lug qhov li no. Kwv luag, luag hais tias txog caij tsov ces tsov, txog caij tuaj ces tuaj. Wb tseem tshuav me ntsis twj lug hais tsis tau tag. Yog li ntawd thov koj ua kwv luag ib lub nyuag rooj rau wb xaus wb cov lug kom tiav. Nco qab ntsoov na yog, koj yog tus mej koob, thaum koj mus txog tom niam txiv tog ntxhais tsev, koj yuav tsum tau, thaum ntawd niam txiv twb coj niam txiv tus mej koob puag thaum uas hmo uas koj mus hais lossis hnub uas koj mus hais tau tus ntxhais koj nug thiab koj nrhiav ntawd lawm na yog, lawv twb coj tus mej koob ntawd rau koj tias lawv tus mej koob thiab lossis lawv tus laug neeg ntawd yog tus twg lawm no ces lawv twb qhia rau koj ces koj twb mus zeem puag thaum ntawd lawm. Ces thaum no koj rov qab mus xaus tshoob ces koj rov qab mus nrhiav tus neeg ntawd xwb na, thaum no koj tsis mus nug niam nug txiv lawm. Nej tsis txhob mus nug niam nug txiv thiab nej tsis txhob mus nug wb ua rau niam rau txiv li lawm. Qhov no no ces yog nej rov qab mus nrhiav tus laug neeg uas thaum niam txiv qhia rau nej tias tus laug neeg hais lus nyob saum rooj yog tus twg lawm ces niam txiv yeej qhia rau nej tag. Thaum uas nej rov qab npaj mus xaus tshoob ntawd los nej kuj nug tus ntawd thiab xwb. Muaj dab tsi tus ntawd mam li hais rau niam thiab txiv, muaj dab tsi nej yeej meem hais rau tus ntawd, tus ntawd mam hais rau niam thiab txiv. Yam uas pab tau tus ntawd yuav pab rau nej, yam uas pab tsis tau nws yuav mus hais qhia rau niam rau txiv, mas yog tus ntawd lawm na. Nej nco qab ntsoov hais tias tsis yog thaum rov mus xaus na yuav mus nug niam nug txiv lawm. Nej cov uas tsis tau ua dua ces tej zaum nej kuj tsis paub, tab sis tus uas paub ces nws yeej paub lawm thiab. Txawm kuv hais tau qee yam uas siab zog los thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab yog. Mas yog li ntawd peb yuav los nyeem ua ke tsuas ntxiv nyob rau ntawm nqe 2 ua ke. Thaum thov tau lub rooj ntawd niam txiv tog tub tus mej koob laub ib khob dej cev rau niam txiv tog ntxhais tus mej koob thiab hais tias, kwv luag kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis wb tuav teg dhau dej ua luag dhau zoov. Niam txiv tom ub ua neej suab kev pluag kuj tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj li no xwb, koj ua kwv luag ho nrog saib thiab pab nrog ntxig nug rau niam txiv saib niam txiv ho tshuav nyuag lug li cas no los niam txiv ho hais tuaj no yog. Thaum ntawd na, thaum uas peb rov mus xaus tshoob no ces peb nyob rau ntawm nej lwm teb chaws no ces peb kuj tsis paub, tab sis nyob rau ntawm peb teb chaws no ces los cov nyuag lug no no ces peb muab tuaj puag tom kawg uas peb twb yuav sawv kev los tsev lawm. Tab sis raws li tsab kom tswj no no ces nej nco qab ntsoov hais tias tsab kom tswj no no ces yog thaum uas koj thiab koj cov neeg uas mus xaus tshoob, koj cov nqaij lossis koj tej nyuag zaub noj zaub ntsuag es koj xa mus thiab niam txiv yuav es koj xa mus ntawd nrog neeg tib txhij mus ces thaum ntawd nej tib txhij mus txog tod ces tus mej koob yuav muab cov no zos rau niam rau txiv. Ces niam txiv muaj khoom nyob tog tom niam txiv tog ntxhais tod ces niam txiv tog ntxhais yeej zos kiag khoom tod rau nej tam sim ntawd thiab no yog. Tab sis peb no ces peb tsis ua li ntawd, tab sis qhov no tsis quab yuam leej twg, qhov no ces nej nco qab ntsoov tias yog lub teb chaws nws nyiam ua li cas ces nws coj rau nws ntawd xwb yog. Peb nco qab ntsoov li ntawd. Peb lub teb chaws ces peb muab qhov no hloov los mus rau puag tom twg lawm ces tej zaum nej lub teb chaws ces nej kuj nyob raws li tsab kom tswj no los kuj muaj. Nej ib txhia hais tias yog tsis paub no ces nej tsis tau paub dua no ces nej kuj xyaum thiab coj raws li tsab kom tswj no los yeej tsis txhaum li. Tsab kom tswj no yog tuaj los ntawm cov xib fwb tuaj thiab lawv koom kev sab laj koom teg sau tsab kom tswj no no. Nej txhob xav hais tias tsab kom tswj no tsam tej zaum yog kuv lam dag nej, tsab kom tswj no nws tsis yog kuv sau, tsab kom tswj no nws tsis yog tuaj hauv teb chaws Xeev Lais Tsaus lossis peb teb chaws Nyab Laj lossis tej zaum yog tuaj sab teb chaws Amelikas tuaj los kuj tsis paub, tab sis cov xib fwb uas nyob teb chaws Lais Tsaus lossis teb chaws Nyab Laj no lawv muab txhab txhais thiab qhia tau meej li no pub rau peb sawv daws no yog. Mas yog li ntawd, peb yuav los nyeem ua ke tsuas ntxiv. Thaum ntawd niam txiv tog tub tug meej koob mam li cob ib yam zuj zus. Thaum saib tag niam txiv tog ntxhais, tug meej koob yuav mus ntsib niam txiv thiab mam rov los teb lug yog haum niam txiv siab thiab niam txiv tsis muaj lug dab tsi, niam txiv tog ntxhais tug meej koob rov los teb li no. Yog qab ntsoov no thaum ntawd nej cob ib yam zuj zus rau lawv tag ces lawv yuav mus nug niam txiv saib niam txiv puas thooj yim yuav lossis lawv puas zoo siab, nws mam rov qab los teb nej na yom. Hais rau koj ua kwv luag, niam txiv lug ces hais li no: Niam txiv tom ub them nyiaj txiag tuaj lawm, laub lug txiaj tshu tuaj nqha nkuaj, nyiaj txiag tuaj nqha nag, los niam txiv ua neej suab kev pluag, khoom phij cuam dab tsi rau ntxhais twb tsis muaj, tsuas muaj li no xwb. Thaum ntawd koj zov koj tej nyuag khoom ntawd rau niam txiv tag ntshaw, yog niam txiv muaj khoom yuav phij cuam rau tus ntxhais dab tsi no ces tus meej koob ntawd thiab niam txiv muab zos rau tus meej koob ntawd ces tus meej koob ntawd yeej zos rov los rau koj thiab ne yom. Ib yam li sib pauv no mas yog koj cev ib teg kuv, kuv cev ib teg rau koj ces koj txais kuv, kuv txais koj xwb no. Yog qhov no mas yog ua li ntawd no yom. Nco qab ntsoov, nej muab feeb kom meej mas yog li ntawd xwb no yom. Peb mloog zoo zoo. Thaum ntawd tus meej koob tog ntxhais mas muab tej yam khoom uas niam txiv muaj muab rau tus ntxhais los cob rau tus meej koob tog tub ib yam zuj zus, thiab rov hais ntxiv hais tias, luag hais tias yuav zoo yuav yog nraug vauv mam coj mus phij tom ub xwb lauj. Thaum ntawd qhua niam txiv tog ntxhais tus meej koob yuav muab niam txiv cov lus li no hais tias, tus ntxhais ntawd yuav zoo nkauj thiab yuav zoo nraug lossis yuav zoo nkauj li cas, yog nraug vauv yuav coj mus nraug vauv mam li phij. Nraug vauv xav kom zoo xws li luag tej niam tsev lossis zoo xws li luag tej poj niam ces nraug vauv mam mus yuav rau nav ne yom. Ces nws zoo nkauj mas yog zoo rau tom kiab tom khw xwb. Niam txiv ces tsis muaj dab tsi ntau, niam txiv tsuas muaj tej ntawd xwb no ces niam txiv kuj hais li ntawd. Nco qab ntsoov, yog koj yog niam yog txiv es koj tseem tsis tau txawj hais tej lus no no ces thov koj xyaum thiab thov koj kawm qhov no kom tau meej meej thiab hais cov lus no txhawb rau ntxhais rau vauv nkawd mus ua neej thiaj li yuav sov siab no na yom. Peb los nyeem ua ke rau ntxiv. Thaum ntawd meej koob tog tub txais thiab teb hais tias, kwv luag, luag hais tias yuav luv tsis yuav luv zes, yuav nkauj nyab plaub txhais tes taw, niam txiv tsis cia li tseem muab khoom phij cuam thiab ua niam txiv tsaug ntau ntau xwb mog. Thaum cob txhua yam tag ces yog ua zaub mov noj lawm xwb. Thaum yuav ua kev cai, thov Vajtswv pab rau nkawm niam txiv tshiab li cas ces ua rau lub sij hawm no lawm. Nco qab ntsoov, peb nco qab ntsoov tias thaum uas peb sib cob khoom tag ntawd no ne yom, thaum ntawd no ces muaj ib txhia no ces lawv mus ua nyob rau hauv tuam tsev no yom, lawv mus ua nyob rau tom lub tuam tsev ces lawv yuav ua tag ces cob khoom rau tod. Ces cov uas ua zaub ua mov no ces nws kuj ua nws thiab. Ces thaum ntawd lawv ua cob tej khoom no tag ces lawv yuav thov Vajtswv pab rau nkawm tub nyab ntawd no ces nyob ntawd ntawm lawv, ces lawv kuj yuav ua rau lub sij hawm no lawm ntag no. Ces tej zaum zaj tsib Zaj tsib tsuas yog los xaus li no lawm xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj thiab peb mam li mus nyeem nyob rau ntawm zaj rau no yog peb los mam saib nyob rau zaj rau, saib nws hais li cas. Zaj rau mas nws yog qhia txog tej kev uas zeem niam txiv thiab tsheej ze xwb no yom. Mas yog li ntawd nej cov uas twb paub paub zeem lawm ces kuj tsis luaj twg, tab sis tej tug tsis paub zeem, koj yog ib tug tub hluas, koj yog ib tug niam tsev tsev hluas uas koj tsis tau paub no ces thov caw koj qee lub sij hawm thiab tig los mloog los kawm peb yuav kawm kom txhij kom txhua. Yog koj kawm ib zaug koj mloog ib zaug tag tsis paub, koj mloog ob peb zaug koj thiaj yuav paub thiab koj thiaj yuav khaws tau na. Txoj kev uas peb mus ua tshoob ua kog tsis yooj yim kiag li na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv yeej paub zoo thiab kuv yeej tau ua dua ib ob zaug dhau los lawm. Nyuaj kawg tiag li, nyuaj kawg tiag li. Yog luag hais tias yog koj tsis sim koj yeej tsis paub, koj tsis saj koj yeej tsis paub. Yog li ntawd peb kuj sim dua los lawm peb yeej paub, yog koj tsis txawj tiag tiag, thaum koj nyob ib qho mas koj kuj keej kawg nkaus, tab sis thaum koj mus txog kiag ntawm niam txiv tog ntshai tsev tab sis txog kiag ntawm cov neeg coob coob ces koj lub hwj chim ploj thiab pawv lawm na. Koj yuav tsis muaj lub hwj chim mus yuam tau lawv ces koj yuav ua tsis tau. Tab sis yog koj txawj lawm thiab koj thov Vajtswv hais tias koj tsis txawj, thov Vajtswv ua tus coj txoj hau kev, ces Vajtswv yuav tuaj koj tog thiab koj yuav txawj, ces koj mus txog koj yeej ua tsis tau ib qho yuam hlo li. Mas yog li ntawd zaj tsib kuj yog los xaus no lawm xwb, es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj rau ua kev tsuas ntxiv. Yog tias leej twg nyiam lawm thov tsa tus ntiv tes thiab thov nias like lossis nias đăng ký pub rau kuv, es kuv thiaj muaj lub sij hawm lossis thiaj muaj lub dag lub zog tuaj qhia rau peb tsuas ntxiv kom tag phoo kom tswj no rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke. Mas peb mam li sib ntsib dua, es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.